Channel sina tabiriba mayambu taramna oksari. Mayam na ngaihak awa pothabada mating pangjaba oina channel sina ngasi su Rajkumar gi Toudri haiba wari dugi ahum suba amadi aroiba saruk puduna laksari. Wari si mayam puna amuk taminarasi. Odian purgi Ningthouja magi yam laba langmi tenggoladu puraduna trigata laibakta thunglarabada trigata gi Ningthouja mapuning yam na nungaijaki. Makoi Ningthou mangai masel wa tanaba horle. Makoina aikoina lan tarakpa sing ngaiduna leithokpa sumloi. Aduna aikoigi yam laba tenggolasi puduna lambi lamkhangda apakpa mafam yengduna tenggol sing asigi laifam sakadaba yengduna leirurasi. Asum khanaduna trigata Ningthouna magi konungdagi manai sing phongmi lanmi singi sana thaknaba pumnamag sagol garida puhanduna mafam aduda paiduna thamanki. Makoina khanai lana si nongmani da loiba yaroi dori. Makoigi kangluptasu akan Ningthou khara su yauri. Mai masing ningthina hairaba jubra sing su yauri. Asumna Ningthou ani wa tanaraduna trigata laibak adugi ngamkhaida tenggol saduna yengnaba lakpa ngaiduna laikri. Asomdana Ningthou manga aduna magi khangna sanaba Ningthou sing langi baton tauraduna Ningthou taragi mathakta punduna langi jatra torokli. Makoina khanai trigata gi Ningthou asi phabadi aruba nati adubu magi mangai oiriba odian purgi Ningthou asigi kan thauba magi matik magun aduna aikoi khwaibu thawoidana mana khalibani. Adumoinamak aikoi leibak taragi mathakta punsilaga makoi ani bu namduna pharaga hatkani khanaduna yamna haraunaki. Asomdana Jobras birkal kaubasina magi Toudri yengladuna hairaki. Aigi nungsirabi sana thoibi Toudri. Nahangna handaki lana si araibo oiroidori. Aduna aigi pijol thang ta tena soloidaba piro. Aihak nipa oibagi thau pang thoknaba matam oiragle hairaki. Toudri na mana ningliba adumak pire. Phajakraba Jobras samana setpa yaba thoiba pijol sing amadi Jobras na umnaba luhub pumnamak pirabada pijol sing adubu ningthina seladuna Jobras na hairaki. Aihakidi khusu khulai kari amata leiti. Aduna aigi khulai haibabu nahangni. Matam adugi khulai sing nangna pigadabani. Handaki lana sigi matungdadi nangi napaldagi aina pumnamaki mapu oiduna matam pumnamakta nangbu khongduna nangi nungsiba isaigi tanda punsi asi lenjaba oijagi. Nahakpo aigi oina phangjaba asidi nahanmuki mapokta aina kari dharma taruktuna aina nangbu phangjaribano hairaki. Magi wadu taraga Toudri adugi puningda mahagasi taibang mi oina pokhiduna aibu kauthokle. Adubu mana aibudi nungsiba phauduna hairakliba wafamni tajaraga aigi thamoisi awaba haibadu karimata phaukhidri. Mahakpu nungsijaruba pamjarubagi aina Toudri oina poklibani. Mahake punsina lairiba makai aigi punsisu laigani. Mahakna laitraba kanda aihaksu magi matung induna satkani. Mapok khudingmakta magi tung induna laiminajagani. Aina mabu nungsirubagi mahaina handak Toudri oina langonduna magi seba taujariba. Mana haiba khudingmak aina pijaba ngamjaduna mateng pangba ngamjagadoriba asimak sembiba mapu mahakpu aina thagattaba ngamjadi. Iran oiduna pab adu phangjabagi mahaina magi simbalna Toudri oirabi aibu khongbiriba asimangna aihak puina phanglabi nupi haibadu oijarabani khanjaki. Toudri na piba Jobras gi pijol adu sechanjaraga Jobras na Toudri adu khongladuna magi nungsiraba sasingbu kaurakle. Maduda arapa madi anakpuda lairiba sa pumnamak chithaba tauduna loinamak thunglarabada mahakna makoi pumnamakpu yengladuna hairaki. Aihak lan ama thengnaba tare. Aduna aigini haiba kanagumba marup ama leijadi lairiba nakhoi natana. Aduna lan asi aina hana satuna yenglukige. Khudong saroidaba lairabadi nakhoi pumnamak aina Toudri khongduna korpa matamda aigi nakta laktuna iteng panglagadabani. Nakhoi aswan bangang oibasing lan adu yauganu.
akanba masa phabasingde amatta khaktana lakadabani lana si angakpa phangba maungda songnagadoribani songnagadoriba lana si nabi magi maramgi damak songnagadoribani aduna akanba samu nongsa kai yong shom ok umnamak amata si thabayadi aige khongmi lanmi haibabu nakhoini hairakhi Jobraj ki nungsibo wafam madu taraga tiliba sa pumnamakna mathwai nungairaduna harauna langi kholauda hauna khonglakhi makoina langi dhani tauduna laurpa khonjelna pithribi nikhi ataba pumnamakna kari mawngno hainakhi Jobrajna nongsaning thobu yengladuna nahakti aigi sadung oigadabani ngasidagi nangina thakta tongduna chatlasi nongsaning thau mabungoge sadung oigani takpibada harauna Jobraj ki nakta sangsinduna leijai Jobraj sa singbuning thina sinaramlaga magi Toudri edu ningthina yepsinduna nongsa tongduna trigat laibak yaukhri mana konung sangsilaktuna langi pau hangnaba manai singda hairakpada manai singaduna haujik konungda lanmi kharada thambiramlaga ningthauga konana pumnamak chatkhri asum hairabada manai singaduna konung manungda sangkhiduna Rajkumari Rajkumar lai tamjarabada Rajkumari Urangadevi haraubuna hobe hobe siantharoktuna mabungoda khurumjakhi mabungogi ngasi selaiba phijol singadu ujaraga Rajkumari gi thamoida angakpa phauki nahana ina ganga tormanda thengna khiba ibungo dubu laibu oirabra ngasi laigi masa mana aigi imangda leptuna lan soknaragani lengbire iba ibungo sibu sonjakhi asomdana lan taraiba ningthau singi tengoladuna harauna trekata ningthau pharuragani magi konung lanmi pumna mana koisinduna ningthau phasi ngangnaduna langi jatra tauroduna lakba haukhri angakpa langi sajol oikhri samu pareng pareng sagol pareng pareng thang paiba ta paiba lirung tendong paiba lanmi sing lakpagi khonjelna angakpadaninki makoina satpagi paikhalaibo phuna akasi pumamamki makoi mayamgi dhani du tabada laibak tuki ngamkhaida sambal khaduna ngaiduna leiriba ningthau anigi lanmi sing pumna magi makutta khulai painaraduna ngaiduna leinakhi yengnaba ningthau singi apunba khupuna yausilaglabada lamkhangda ngaiduna leiriba ningthau anigi lanmi singna thattuna angakpa mongda yanakhi samu tongbaga sagol tongbaga lerung paibaga thang paibaga ta paibaga magi lamba songsinaduna angakpa phangna thengnaraduna maikai animaki lanmi yamna sinakhi ningthau apunba singi aratpa leitana thomjelaiba lanmi singadu uraga ningthau anidigi lanmi singadu yamna nganakhi makoigi mapungingda masing thingamdraba yengbada aro ekham naidraba lanmi singdu uraga akiba pokle matamaduda Rajkumar nongsa ningthau tongladuna ningthau anigi tengolda thungdari Udyanpur gi ningthauna machani pa Jobraj na achauba nongsa mabu tongladuna ningthiba Jobraj ki phijat setuna lakpadu ujaraga mapuning aduna aigi isa sidi sakti amanina ngasi mana oragliba mawong asidi angakpagi mawongni aina di mahak pokpadagi mamit udaduna mai masing amata taman khidre khanduna mahak putaklamdabani aduga mana tawraiba mawong asidi angakpagi matawni khalingaida machani pa Jobraj sangsilaktuna mababung ningthau khurumjari madugi tungda maku ningthaubu khurumjaraduna haijarakhi pabung anina karigi lan soknaba yawgadagi pothaduna nungaina kumhai yengduna leibiu lanasi nanai nasa sokna jagi lamenba ningthau singbo phaduna pabung anigi saranda kasage hairamlaga magi Toudri edu putokuna khongladuna magi tengol korakle Toudri aduna laigi langun oibana lamna lehoraba sagi tengol gi nakungda yamna hauna taki mabungoge Toudri na khongladuna kauri badu taraga sapunamak thinthaba tauduna Toudri gi khonjel gi maikai tamna thuni yangna laknari tregata gi ningthauna khali
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯧꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯁꯥꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯇꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯝꯖꯜꯂꯛꯏꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯗꯤ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯟꯒꯤ ꯁꯃꯨ ꯂꯝꯁꯥꯁꯤꯡ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯩ ꯁꯑꯣꯝ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯅ ꯑꯔꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯍꯩꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯃꯨ ꯇꯣꯡꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯁꯣꯛꯅꯕꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯎꯗꯌꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯕꯤꯔꯀꯥꯜ ꯀꯧꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯅꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯃꯨ ꯂꯝꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯂꯛꯂꯦ ꯀꯩ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯁꯑꯣꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯙꯨ ꯗꯦꯁꯀꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯜꯕꯤꯔꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯟꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯉꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯇꯦꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯅꯩꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯅ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯜꯕꯤꯔꯥꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯄꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯃꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯤꯔꯀꯥꯜꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯄꯪꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯅꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪꯗꯨꯝ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯅꯤꯌꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯕꯜꯕꯤꯔꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯅꯕ ꯇꯦꯟ ꯄꯤꯔꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯞꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯕꯥꯜꯕꯤꯔꯥꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯁꯇꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯤꯔꯀꯥꯜꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯃꯥ ꯁꯇꯤꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯙꯔꯃ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯃꯤꯗꯗꯤ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯦꯟꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯥꯜꯕꯤꯔꯅ ꯇꯦꯟꯗꯣꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕꯤꯔꯀꯥꯜ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯩꯕꯨꯟ 10 ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅꯈꯤ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ
angakpa phangna tenjinda mai hoduna sakliba ten aduna berkal koba jubraj ki mangak kaktuna halurage khanduna paishilakuna berkal koba Rajkumar gi mangak sam hek yokshilakpaga ten adu lai pareng oiduna berkal gi ngaksamda thonki madu hek ubada balbera koba sindu des ki ningthau masadu makuta pairiba lirung ten adu thanamlaga berkal gi nakta sangsilaktuna mangakta phiyetuna khurumjarakhi he jubraj nahaki nafamda aina dharma khara kai khraba male aina pangbadagi Rajkumar bu nasak khangjahudre nahakti isor gumbani nahaka lamba tauba igi tignati aihak khudaga sida ibungo gi nafamda sangjari haijarakhi berkalna Rajkumar nahak achum masak khangle aduna nangbu aina ngakpirabani madu ubada gwaileba ki ningthau macha morali kauba sina shauraduna makutta liru tendong pairaduna dolai thobada dolai thojelu nongsa tongbani pa si kaya yamna mai haibano yenge magi mathwai asi kanana kanbige yenge hairaduna dolai thojelagle mangna laurakhi lairamo mahapapi nangina thwai adu lanpham maya asida laurage hairaduna liru tendong kapsilagle mag mama adu rakasa ningolni aduna rakasa bidya horagle magna nakpas haiba ten adu kapsilagle ten asi kaplakpadadi amakhaktani aduga kaptholakpa matamdadi ten asina masa pokthoraktuna lanmi tengol adugi masing sunaba ngangduna masa pokli matam aduda Toudri aduna sibakal kawa ten ama piraduna berkal bu kaphale ten aduna masa pok naba sungliba ten adu kakthakre madu ubada morali kauba ningthau masa sina yosuk pairaduna sianselagli madu ubada Toudri na ten ama piraduna morali kauba Rajkumar gi makok kaktuna hatkre mahak siba urabada ningthau singdu mathwai yamna wanarami makoina lana sidi ekoina ngamlaroi karam tauksige wa khanaba horagli aikoi gi leijaramba lanmi singsu taksilagli aikoi trigata ningthogi mafamda sangjhaubana phagadra khanarakhi masa sikhiba ningthau aduna makoi ningthau singbu yengladuna hairakhi sangjagadaba leirabadi karigidamak lan tausi hainaram libano sire fare sangle fare aikoi pumnamak songthoktuna aroiba lan sonagadabani hairakhi ningthau adugi wadu tabada ningthau pumnamak ikainaraduna punna lan sangnabagidamak sem sakri makoi gi lemhauriba lanmi pumnamakta hairakhi aikoi pumnamak handaki asina aroiba khongjangni lanmi pumnamak akiba leitana makoi gi sa pumnamak si halu aikoi ningthau pumnamakna trigata ningthau amadi magi mangai Udyanpur gi ningthau bu phaduna hatkani hairaduna aroiboina langi khongjang changsilagli madu ubada Rajkumar berkalna magi Toudri edu hairakhi handakti makhoi gi aroiba langi khongjang changsilagli pumnamak sibu maithiba pinaba nahaki kari thorang leirabagi Toudri na mabungo gi wadu tabada mahak thorang toragli mabungo na Toudri edu bu khonglagle Toudri asi khongbada dharma laiba pumnamaki mafamdadi nungsiba kapningba poi aduga yengnaba singi mafamdadi sianingba pokpa khonjelni magi Toudri adugi khonjel du taraga ningthau pumnamaktu akiba phauki adomoinamak masa sikhraba ningthau aduna masa hatkibagi lamban singe khaduna berkal koba jubraj tamna tengi nong subagom kapselagli mana sauraduna amamba maikhu gi ten kablakhi maikai pumnamak maikhu na pumamamki matawaduda Toudri na nungsit ki ten piraduna kaphali maikhu pumnamak akanba nungsitna homdokhrabada ningthau asina sauraduna Rajkumar gi mangakaknaba brajapal kablakhi adubu Toudri na hana mabungo bu kholai amata sangba ngamdanaba phirol piduna madu set inkibana brajapal paisilaktuna thabada Rajkumar gi masada sangba ngamdaduna brajapal kapu kapkhrabadi amadi sobi yadabani halaktuna kablak liba ningthau gi mangaktu kaktuna
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯗꯌꯥꯟꯄꯨꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯇꯣꯡꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯇ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯎꯗꯌꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯗꯌꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯊꯧꯁꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯇ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯄꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯎꯔꯪꯒꯗꯦꯕꯤꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯀꯥꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯎꯗꯌꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯏ ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯏꯉꯥꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯅꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯌꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕ ꯐꯪꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯖꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯗꯌꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯂꯥꯡꯉꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯩꯅꯥ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯕ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯕ, ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯕ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯝꯐꯝꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯨꯕꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯡꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯎꯗꯌꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯇꯧꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯅꯤꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯔꯛꯇꯨꯅ
sangsar haibadu khanglibani aduna nangai nei sa sibo angang orengai dagi mahaki matau yengjaraga kaplamba adu imau lai oibi asigi mapan dagi isa mamit uraktuna aikhoi gi leibak ki amadi nangai gi athoiba mani oiduna leiragada baisani isa gi mapan dagi handak ningthau mayambu ngamduna aikhoi gi leibak ki amadi ningthau ai gi ijat sanman pumnamak hengal handuna ningthau khudimang na ikai khumnari bani makhoi angang oijari bani aduna makhoi gi aning batauja sinu hairakhi maharani aduna laining thona takpiri badu asumbani makhoi gi maning tauja sinu ngangnari ngaida manai singna ganga torbanda jubraj amadi rajkumari ani sakani haiduna dolai thojilakpa ubada ning thona hanglakhi macha mama wani du kadai da satkadori bano hanglabada ganga torbanda satkani haina manai sing aduna hairabada ning thogi puning nungai jakhi dolai tongduna ganga torban yaurabada rajkumarina mabungo da Toudri khongbiwo hairabada Rajkumar na magi Toudri edu khongjarakhi Toudri edu gi nungsiba surna asumna hairakhi ibungo ibema animak nahan muki mapokta ibema nangi kada aina yelubana handaki mapok asida na khoyani gi seba tawjaduna punsi asi lenjari basimaktana aigi langjarubai pap adu kuksaboi jaragi mapok khudingda ibungo nangi seba tawba phanganbiu aigi thamoina nangtabu pamjai nungsijai Toudri gi nungsiba isai adu targa mapu manai animak mathamoi nungsina hingna kaminai Jobrasti hana Toudri aduna thokhiba pumnamak takhibana mapungning du yamna nungsina kapsari aduga Rajkumari aduna khallibana bahangna Rajkumar bu nungsijari ba adu buni khanduna kaplibani asumna makoyani marakta ganga torbanda satuna Toudri khongduna puning nungsina anau Toudri gi sei taminakhi matang aswaida wari silosinjare anau wari amada mayamga puna muk thengna minarasi